Аллайыаха улууһун баһылыга Эдуард Слепцов Чокурдаахха нэһилиэнньэ иннигэр ааспыт сыллааҕы үлэтин отчуоттаата. Сиһилии кэлэр сюжекка билсин. Улуус баһылыга бу иннинэ нэһилиэктэргэ баран дьаһалта үлэтин-хамнаһын туһунан билиһиннэрэн кэлбитэ. Улуус кииниттэн 12 көс тэйиччи сытар Оленегорскай нэһилиэгэр Эдуард Иванович нэһилиэнньэни кытары көрсүһүүтүгэр сүрүннээн тыа хаһаайыстыбатын боппуруоһугар, олорор дьиэ тутуутугар, дьиэлэр капитальнай өрөмүөннэригэр болҕомтотун уурда. Мунньах кэнниттэн баһылык тэрилтэ салайааччыларын кытары көрсөн кэпсэттэ. Аллайыхабыт улууһугар биэс поселение баар. Ол биэс поселение улуус киинэ уонна дьаһалтата уонна республиканы кытта үһүөн кэккэ бу туруоруллубут былааннары үчүгэйдик олоххо киллэрэн дьон биһирилигэр ууруохпутун наада. Тыа хаһаайыстыбатыгар сүрүннээн таба иитиитигэр Усуйаана улууһуттан таба айаана тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативтан табалары атыылаһан аҕаларга кэпсэтии барарын, улууска таба иитиитин сөргүтэн бары биир санаанан салайтаран үлэлииргэ тоһоҕолоон ыҥырда. Ну, подвижки есть по строительству жилого дома. Завершили и запустили в эксплуатацию 38-квартирный жилой дом. Еще четырехквартирный дом заканчивается сейчас, нынче запустят. Глава чөбадыгаста үннам жигнаттан мен сыаналы сыаналы төттен сыаналы кутубете барты чөй тохтомнугулаган хөпкүлүли хатаабыттар үчүгэй баҕайы Сундуруска популяция мораторий туу поддержкалыыбын ити билигин соседний улуустаргытта эмиэ кэпсэтэн вопроһу көтөҕүөххэ наада диэн. Отчуокка кэлбит дьон кыһалҕалаах боппуруостарын ыйыттылар, түмүгэр баһылык үлэтин хамнаһын кытары сөбүлэстилэр, сөптөөҕүнэн аахтылар. Анна Слепцова, Семен Колесов, Саха телевидениета, Аллайыаха улууһа.